Ay lim la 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 lim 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 la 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 lim la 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 لهي آلتي آد قلت دولتاي خزل سالات عولي سويدا مالا سيد الغازة مدني ندش خلي سويدا مالا سيد الغازة مردني چم فتلي برا سوار ما سيدان و برازا سوار من لندر حال خطه فنانی سوار دوات دخملي بلا كلا خدا بكل باب كوا ملا فساد و نرند در رومیان لکلا قلیش داغ جهاب ددن کافر اکرحان پاشا راکرن فرقه عنتاب مردن و مرش ملتی سوارکه دول باب تاسمی دگرتن فنانی جارا دبلا پیرا درکدی شفیق و شفا نولا عبدالحمید شرست گلی نولا فیز و برخی ملا حاج بابی پکی کلا اجکلی ادکوری آی لم لا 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 لم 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 لا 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 لم لا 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 آپات بخیر سلامتی هاتی که که امکان له آلت آدگال دیدال دایه ازم بوکا بوکا پش پرده روی مراگره خبر نه پیشی آباوی پکه دت خبر ده پیشی آباوی پکه بجا پوت بخیر سلامتی هاتی که که امکان گودلا و تریا بابت اچاو منو تر هر لکلا خلیش داغ جهاب ددن کافر اکرحان پاشا راکرهم فرقه عنتاب مردن و مرش ملتی سورکه دول باب تاسمی دگرتن فنانی جارا که سکنه سکنی وال پیشه بابت فنانی کلکی سکنی وال پیشه دربکی گاور بدنا بدنا بابت دان بریناوی کوره خبر الدقا پیشانیه استقامت بابت دان شار خامشلیه لجناز بابت مالچیای شرف خانه انا و خلق قرگیجی وی بابا آی لم لا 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 لم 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 لا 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 لم لا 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 آپات بخیر سلامتی هاتی که که مکان ای هی هی وی ساعت خوش. گلای سلام ماموستا. ولی برنامه آواز زرین دست بید که براستی دنگویش کسا جوان دما دست به کلامه کر از هر تم جد بیجم او انرژیا کو نوا خود ددن سترانی در باسی مجید کن ایجی بیا آوایی بسا به هین جوشتر دست برنامه کن هم خیر هاتن برنامه آواز زرین گرم یا سرحد بردامد که املوانه نه مدخواست یعنی دولمندی و خوزایا وانه هنک نشانی و بدن لبله این دزانن زوستان وانه پرساره جبونا بیجی ام جیوسا جهک دبینن ام بیجن ام دنگ بیجن ام کارم راحت ستران خواب بیجن جخوا دنگی وا قاهی من ام بیجن آلیه سرمایه ده هیم بوینه بشک جی باندورا وی هوایا هشک هی اصلا دنگی واده لی جار دیجی هنک شرط و مرچ جبرکو نوسا گنجاب بین ام وسا جهک وی آوایی ده هفدو کن بین özcan خیراتین گلای سلام ماموستا. سعادت خوش به. گلای گلای صاحب. یعنی از پر کیف خوش دبم راستی عالی سرحد جاره یکی هم تین یک برنامه آوازن زیرین حوالی مینا تادم کن پشبری خودید یعنی از بجم خوازی هم زودتر بهتی بیا یعنی از گلای گلای صاحب ماموستا. یعنی میبی دیکین حوالی مینا تا جوان طیبتی وسا عالی چند هنر خوده عالی دنگ بیجی ده خالی درکتنک وقت نشان بدن یعنی بلا پیوره هنک دیترک جی کسی مینا و جوان لسر ملی خواب بگیرن وقت پیورک بگیرن سر ملی خواب پیک بینن تو بخیراتی برنامه کردم که منک تک گدار بکن. خدای ماموستا ناو میوزجانه باش ناوی مدیلر یعنی تو بیجی عمرک وصا جدا معظم کریه نخی. بله. از جوانک 24 سالم یو از بیج مته اوه که عجبا گوهیته چه هست که از نو بیج مته. گوهی مته پر باش و خوش هست که. زانی هم گوداریا تمام گودارت کی جی راستی جی من دست پیجی گوت یا. بله. تشتک جی هات بیرام کو دما تد گوت. هناك دي ترك مثلا زو زو دبيشن يعني قلتن زو به هفدوتين يعني علي سرحده ستران ده. بله ماموستا. بلستي قلتن هناك ستران. يعني او بلا هنره جالك زحمتها. بله. Yanî hinek kes hene mesela ez niha tema te got te dest bi stranê kir te xwend kilam te dixwend aliyek de ev tarzê ku muzîka va salê dawî derketî hip hop tarzî dibêjin û navên cuda û vedikin. Yanî ez dibêjim ev bingehîn de ya me xwezayî heye yanî. Belê. Mamoste zanî ev niha çend e nav dilê mirov de kelecaniyek dibe. Dema me ew dest pê dike ne dengbêjiyê. Ez ya xwe bêjim dema ez dê bêjim nav dilê min de kelecaniyek êca ger ez ê bi Bidî derve jî. Bide derve jî belê belê. Bûna wê yekê lez tê gotin. Lez tê gotin. Ne lê gelemperî wisa ye ama aliyê Serhedê mesela em gelek dengbêja dema guhdar dikin bi lez gotin tên gotin. Mamoste çîroka dêjin e. Gereke ena çîroka jî nav vê qasîdê de bê evekirinê. Çawa bêjime te? Gere tê cî be. Gere hevdu temam jî bike. Wisa mesela kesê guhdar dike baş ji bo fehm jî bike. Çunka wek te anî ziman çîrokekê dibêje. Ji bo navê jî çîrok bi xwe yanî zaten heger ku aliyê nivîskî tu werîn tu dikarî 5-6 rûpela te jî bikîn. Lê dengbêj vê nava em bijîn du sê qet'a de hemî yê têne ziman. Bi yerê ku hatî jiyan kirin. Saet xweş be yanî. Xebatê te bi çi astê de ne? Yanî ev kengê ve wisa tu lê hûr bûnê dikîn ser dengbêjiyê? Xwedê mamoste bi mamê min ve ez heşt salî bûm. Belê. Vê demê min dest pê kir lê belê ewa sê sal e ez ser dixebitim. Xebitandina te ya wisa Sê sal e. Sê sal. Belê. Li beriya vê ça bû hûn dizanin be berê vesayît tune bû me biçe zeviyê zevê dûrînê. Bi dasa bi tirpana dihate dûrînê. Rast e. Ez gel mamê xwe dema çûne zeviyê Şeveqê saet pênca şeşa van em çûne zeviyê. Lê belê bi menê guhdirêjek me hebû. Ma min siyad bû ez jî pişvê. Bînanê motorê he min dest xwe digote pişta wî. Evî digot kurê min dest pê ke. Min dengbêjî hingê yekê çemê çetelê. Min dizanî. Hemû jî min dizanî lê belê niha bûya min çûye. Malê heta nav zeviyê me ev kilam bûn apê xwe re. Peki ez tiştek bêjim. Qaseta apê xwe jî ev. Tamam. Te tişta anî ziman. Te got çemê çetelê wê çaxê ez hê mîna heşt salî min ji ber kirîbû min digot. Lê îro ez nikarim bibêjim. Xwedê min bîr vekiriye. İşte vê tu bixebitî. Belê. Nabe. Taybetî strana zarokatiya te te gotî divê roja me îro de tu hîn bi awayek xweştir bikarî bixwînî. Belê Xwedê wisa. Heq e. Ser evenê me soza wê stand tê bixebitî. Belê belê wisa. Ka em kerem kem kilamek dike dar bikin. Kîjan tê bibêjîn? Xwedê mamoste metê ye. Fesadiyek metekî bona mala bavê xwe re dike. Biraziyê xwe dikuje. Ez wa bêjim te. Dibi sedema wê yanî fesadiya ku tê dikirin. Fesadiyê belê. Ev kilam jî ew ê li ser wê bê gotin. Belê mamoste. Kerem kî. De were haylêr, were haylûr haylêr, were haylûr haylêr. Me tê dêranê Hecî Gawa Mihemedê Elî ji ma siwar bû ser da bişkînê Bêîmanê Hecî Gawa Mihemedê Elî ji ma siwar bû ser da bişkînê Evro ne roja Xwedê be hajo te qonaxa me tê entawa jêrîne Dibêjin ker û kor û seqeta gulekî berî bedena Mihemedê Elî siwarê tigran dane. Weyla mala bavê xirab e kesek tune tim têre mala sêrxûn bigere haylêw de haylê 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 haylêw de haylê haylê haylêw haylê haylê haylêw meke metê meke bêîmanê meke cezûyê meke fesadiyê meke bêdûmê meke agirê ku lê di beyta mala bavê xwe ke bê cinazê bavê lalo Mihemedê Elî siwarê Tigran yazixel orta meydanê lo xirab nekey. Ema haylêr, haylê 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 Me tê dêranê zinêr da zinêr da Bêîmanê zinêr da zinêr da Her du milê dêla me tê bişkê qola da di zendê da Îro sê roj û sê şev e gulekî para ma berî bedena Mihemedê Elî siwarê Tigran dane Weyla mala bavê xirab e gula maye birînê de haylêw de haylê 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 haylêw De haylê haylê haylêw haylê haylê haylêw. Meke metê, meke bêîmanê, meke cezûyê, meke fesadiyê, meke bêdûmê, meke agirê ku lê di beyta mala babê xwe ke bê cinazê babê lalo Mihemedê Elî siwarê Tigran yaz xel orta meydanê êlo xirab nekey. Ema hayle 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 Me tê diranê me te lavî xwe pavî keleye Keftarê me te lavî xwe pavî keleye Xwedê mêrê Xwedê ba enyavê Mihemedê Elî siwarê Tigran li kula dilê min av siwarê pozekî bê heneye Me tê Bêîmanê nekuje bavê Zaydo Mihemedê Elî Siwarê Tigran Bêîmanê roja axretê giran e berxê koşk û mala bavê te ye hay lêw De hay bê hay bê hay bê hay bêw De hay bê hay bê hay bêw hay bê hay bê hay bêw Meke metê meke bêîmanê meke cezûyê meke fesadiyê meke bêdûmê meke Agirê ku lê di beyta mala bavê xwe ke Bê cinazê babê Lalo, Mihemedê Elî Siwarê Tigran, Yaz xel orta meydanê êlo xirab nekey. Saet xweş. Gelek sağ mamosta. Niha dema te destpêkê gotî te got vê derê de çîroka metê tê gotin yanî metek em bijî fesadiyê dike dibi sedema kuştina her weke dîtirek. Kilamên ku tu ser dixebitî, tu çîroka hemiya jî hinek lêkolîn dikî, tu meraq dikî, tu dipirsî gelo? Belê mamoste, ger me ew bizane ku eceba vê çîrokê de çi derbas bûye, çawa bûye, kê çi kiriye, me dema ev ê bizane bi divle daha gelek xweş tê. Xweştir dibe, ne wisa? Belê, wê dê dike qirîn dije me tê bêîmanî neke. Mihemedê bavê Zaydo, bavê Zaydo Mihemedê. Mihemedê. Elî siwarê Tigran. Bêîmanê neke roja axretê giran e berxê koşk û mala bavê te ye. Meke metê, meke bêîmanê, meke fesadiyê, meke bêdimê, meke cezûyê, meke agirê kulê li beyta mala bavê xwe meke. Mihemedê Elî siwarê Tigran. Yazixe li orta meydanê xirab neke. Yanî ez vê dibêjim, yani tişta esasî ew e ji xwe. Yanî kilamê ku mirov dibêje heger mirov çîroka wê, watayê bizanibe, Ez dibêjim dema mirov ku xwand jî mirovê baştir bixwîne. Belê mamoste. Daha wisa bijî mirovê bispêre bijî ya tam pêlê bike. Hinek gotinê mirovê bide rûniştandin. Cihê xwe de wisa qahîm bide rûniştandin. Belê mamoste. Lê melime çîrokek ku mirov jê haydar be yanî haya mirov jê nebe mirov wê hêlê de dema ku tenê kilamê bibêjê carna mehna wê Dibe ku hêstek wisa xurt nede mirov. Eger mirov nezanibe. Eger mirov naverokê bizanibe, çîrok bi çawa çêbiye, ji bona çi hatiye nivîsandin mirov ê bizanibe çêtir e. Çunku dema mirov pirtûkek dixwînê, pirtûk nivîskî ye. Yanî camêrek em bêjin belku ji Ewropayê welatekî nivîsiye. Lê dema ku mirov dixwîne yanî wek Mirov xwe nav de dibîne. Jiyana mirov sanki. Ew tiştên ku biyerê diqewimin mirov dibêje qey mirov jiyan dike, mirov heman rewşê re dibore, heman asta mirov derbas dike. Hêstek wisa çêdibe. Ji bona wê jî mesela taybetî dengbêjî jî ez dibêjim wateya xwe hinek rûpelek ya bidevkî ye. Rûpelên devkî ne pirtûkek bidevkî ye. Heger ku mirov bizanibe wate û çîroka wê Mirov çêtir xwe nav de dibîne, mirov çêtir dikare bîne ziman jî. Dema ew hêja min xwendî me tê de ez bawer im xelef nebim mamoste xwişka her du bira ser her cinazê birayê xwe dêje meta xwe. Dema ez evê kilamê dixwînim xwe dame dewsa wê xwişkê. Erê. Dike qirî metê. Ev met gere wisa de kekî nav dilê me ew cigera me ew qil ke. Qil ke. Saet xweş be. Pir baş e. Wek dî mesela bêjin li vê derê li Wanê Hevalê mîna te ciwan wisa dengbêjê distirî hûn li hevdu kom dibin hene gelo? Xwedê mamoste gelek tine. Yanî ez gelek hez dikim bila hebe. Lê belê tine ya wê demê tine ez bi xwe serê xwe çi kiribe çi xwe çûbe. Ez ê wisa bêjime tine. Nerê. Em bibêjin hene nayên an jî yanî rewşek cudatir heye. Yanî mesela em bijin aliyê Serhedê ez dibêjim aliyê ciwana de jî yanî dengbêj yê dengbêjiyê dixwînin hene. Hene lê ema ev çima dernakevin derve mesela yan jî rewşa wa çi ye, naxwazin bistirên dengbêjî an jî tu dibêjî êjmar kêm e yanî sedem çi ye hinek? Di mamoste ez ça bêjime te. Bona çandê ve ev tine. Ça bêjime te. Kes hez nake kar ke. Dêjin ne tirkî popüler kültür. Erê rast. Ciwanê vê demê ez zênd me. Berê xwe didê wê dê. Hemûyê li wê. Yani tu bêjî bona dengbêjiyê ez gele neçime cihê dûr. Pismamê min. Ku biro dengbêj hene. Ku cem guhdar kim biro çi dêje, çîroka çi ye, çi bûye, çi çûye, ku em li ku derê hatine. Dêjin ne eşîr, eşîra me Şemsikî ye. Gelek kila me ne. Mamê babê min jî dengbêj e. Heta duh ev qasedê berê hema wisa belkî tu dizanî. Belê belê. Em li malê dêsana flaş dîskê babê min got bihera boje tê bila inda nebe. Inda nebe. Belê bila inda nebe. Me guhdar kir saetek 45 deqe dêje. Ez nûş me bede min got acaba ka. Bê navber dibêje. Belê belê ka çi dêje ka birade çi çirok bûne. Yani tiştê gelê tê yê rind hene. Lê belê ez me pismamê xana ku bira ka em guhdar kin ka bira çi dêje. Zêde ji xwe re nakin xem. Ew piçek bêxemî heye. Em dizanî em kurd piçek in, em perî wisa ne. Em hinek tişta ji xwe re nakin xem. Dibêje dema ku borî em nûga hinek dem zaman ser me re dibûre, em li şûn xwe ve dinêrin, em dibêjin me çi ji bîr kiriye, em nûga li xwe dihesin, ew jî dereng dibe. Ji hinek tişt demê wê de xweş e, demê wê de baş e. Ji bona wê jî te gavek vî alî de avêtiye. Em hêvî dikin tu bi mînak Mînakek erênî ciwanên mîna te wisa te guhdar bikin ew jî daha zêde mesela xwedî derkevin bixwazin bistirên û heman awayî bixwazin lêkolîn bikin. Em hêvî dikin yanî bernama me jî bi sedemê rewşek bi vî awayî. Em herin em hinek tirk bêjin carê dî kilamek dî jî. Yek ez jî bêjim belê mamoste. Ewa kilama jî ya Ferzinde Begê mamoste. Zey çîroka wê jî bêjim. 1925 de bawer dikim. Serhildan heye. Ferzinde Beg ara Romiya û Ecema dimîne. Dikeve bin destiya Ecema. Heşt sala zulm, îşkence çi bêjî lê dikin dawiyê de zên dinê çi tişt tune vê Amerîka tinê me re kulfet e. Dikujin her du çayê dexin jinkayê û dayikayê wî Asya Besra Edenê surgunê denin çavê Ferzinde dexin bona jinkayê re dişinin jinkayê Asya zên dê Dîn dibe. Ev jî vê piştî vê dînbûna xwe bawer kem sê sal piştî hingî emrê xwe da dike. Ew jî kilama Ferzinde be. Kerem kî. Axa wey li min. Li min li min. Wey maqlo hey li min li min li min. Asyayê bi sê denga ba dikirî godelî lê Besrayê. Dayê rebenê sibeyê şerek li me çêbû qaleka li me qewimî li Sûra Qabrîsana. Li hewşa kavire mirtûmane weyla min nemayê tu sêr bikê îro ji êvar de li ser kaniyê oy îro ji êvara Xwedê de tê gurmîna tometîkan vî zalimî nemînim se tavê borî eceme bêşîncî me sebedîn û duşmane gule barûde li ser serê me de barî fenanî taviyê Wa zalima dîn û duşmane tu dêr bike mal xirab û li me birye nade me de deqe û molet û saniyê. Besrayê bi sê denga ba dikirî go ferzinde mala te xirab e te digo ez ferzinde me ez ferzinde me ez bavê erfen sîwab siwarê ez zavurim xudanê kiçik çapînî me li welatê dördüncü ordî da mêrse min ra qe tune ne. Go Besrayê agirê ku lê di qapiyê te de ketî ez ê bi cote gula to me dikavî zalimê birîndar im. Eva ne şerê Hesenan e, ne şerê Heyderan e, ne şerê Jibiran e, ne şerê donze bavê eşîran e. Hewşa kafirê emir tûman e, ecem e, bêşînê me sebebê dîn û bêîman e. Li ser serê me hurmîn e, topan e, gire gire to me dikan û ma keliyan e. Li me biriye de qewsaniyê nade me de ti molet û ti eman e. Gavê dina li qarşî şerîeta Mihemed sekiniye ji êvar de ji min re dixwîne meydan û ferman e. Îro ji êvara Xwedê de gelo wê sibengez bi cote gula to me dika vî zalimî birîndar im. Jîna ez Silêmanê Ehmed Koma Hesena li pêş çavê min e. Heyfa min nayê bi kuştina Silêmanê Ehmed Koma Hesenan e. Heyfa min tilê wê heyfê ji êvara Xwedê de li qarişî min lav dike rutûb û nîşanê ulûma têne Hemîdiyê Axay lo axa wele nabî bile nabî. Şer giran e Keremê Qola Xazî mêrkî mêrxwaz e bi sê gula birîndar e tê kuştinê tucar e tu zeman e ji we nabî. Cewabekî nebxêrî hatiye dibe îro sê roj û sê şew e. Erz û eyalê mala Emer li Kavilya Îranê maye sizar tunîne li peya bî. Ez kerem bin, ez kerem bin, em berxê mala Emer bin qaçaxê Romê bin firarê dewletê bin. Kerem digote Evdal digo em di peyayê mala Mistefa Axayê bi teyayê bi tenê bin. Berxê mala Evdalê Mistê bin bi malekî mînanê Emerê Gulê Xuran bi hewal bin. Sêr bike li me û li wê zilmê çartixayên qeceran sêrbazan û li papa gelî derê qonaxa li me bigirin ve herdu malê Gulê Xuran bibêjin law tifingê dest xwe daynin teslîmê nê çelîgê me bin way. Ê delê xin bavê bavê min o delê xin Sustema ji stûyê xwe de bînin qûndaxa martêlyan û çapîlyan li erdê xin Em ê hene ji berê de paşta qaçaxê Romê nin firarê dewletê nin Berxê mala Emerên biçûk û mezinê me rabûne ne rabûne Mirid û can fidayê mala Şêx û Begoy Ey hey hey oy. Saet xweş. Gelek sağ ol mamoste. Stran Edborê Taybetî qala dema ecem dike, ji xwe te got destpêkê de nava ecem û romiya de dimîne. Ecem meselen bijê vê rewşê têne serê wî. Nava stranê de jî dema qal dike dibêje yanî. Ba bêbawer in yanî. Tu nika baweriya xwe lê bînî û piçek bextreşî jî ware zehf in yanî em wisa bêjin. Gelek kilama de jî derbas Kilam dema ku tê xwendin ev kilam em bêjin te got 1925 de mesela bûyer borî ye. Em texrîben ev 100 sal borî. Belê 100 sal. Kêm zêde 100 sal borî. Kilam vê dibêjin me dibêjî ku tişta min anî ziman roja îro de ji xwe re encama jê derêxin. Eger mirov bikaribe hinek tişta baş fehm bike dibêje encama derêxin. Kî rewşa wa îro neguherî yanî wê çaxê jî tu bijê romî ecem çi be îro jî eynî ye. Eynî ye mamoste. Feraset nehtiye guhertin. Lê berê kesê ku her tim êş û azar ji wa her du aliya xwarî wek civakek kurd. Gelo çiqas me encam ji va tişta girtiye? Bence pirsa sereke li gorî min ev e. Ji ber jî neyê bawerî ne bawerî li vê wan neyê yanî mirov baweriya xwe bi tu awayî li wan neyêne. Rastiyek ya xwe ya dîrokî de roja me îro jî têne ziman. Ji bo wê girîng bî min xwest wisa qal bikim. Sehra te xweş be. Wek dî niha dervî em bijin stranbêjiyê tu enstrûmanek lê didîn. Def heye mamoste ez mamostî defê me. Erbanê tu lê. Belê erbane. Erbane ya erbanê. Vê demê ev e li wê Tu perwerdeyiyê didî, perwerde erbanê tu. Belê belê. Pir baş e. Belê mamoste li wê de te zaningeha Wanê de dixwînim. Pola çarê ya dawî ye îsal red dibe. Wisa min got emrek me emrek wisa zêde tune. Ciwanek Naxwe niha tu piranî hem dibistanê dixwînî hem jî em jî perwerdeyiya erbanê didî. Gelemperî jiyana te bi vî awayî dimeşe. Vê demê wisa. Em bêjin li aliyê zanîngehê kîjan beşê tu niha dixwînî? Çawa yanî? Yanî unîversîtê de te got ya ez niha dixwînim zanîngehê. Min got kîjan beşê, bölüma te kîjan e? Ya Tirkî de jinê Türk Halk Müziği. He. Belê, li ser vê ye. Erê erê. Peki em bibêjin ji bona çi ez niha vê pirsê ez ê berdewam bikim? Yanî ji me re ez bibêjim ne rewşek zêde xerîb e, ne neyînî ye. Yanî îro tiştê tu digirî, bêjin tu hêlek dîtirik süzgeç, em bêjin bijî ya serifandina aliyê muzîka kurdî de tu biborînî, yanî ji bo muzîka kurdî tiştê ku te girtîn aliyê baş, ji bo kî aliyê formasyonê dibêjin ya muzîka kurdî pêş bikeve. Hinek li wa xebata ez dibêjim tu aliyê çanda dengbêjiyê jî tu lêkolînek bikîn, Yanî jê encamek wisa xweş bistînîn. Ez dibêjim tiştek spehî tê derê xwe holê. Xwedê wisa ne yanî vê demê fikra min jî ev e. Lê belê ji ka pêşiya me yê ça be wê ça here Xwedê vê demê ez nizanim. Em ê vê dikin pêşiya te her tim xweş û baş bibore. Ji bona me hemûçka jî xweşî bibore. Ez vê baweriyê de me heger hinek dîtirik rewşên asayî em jiyan bikin sazî û dezgehên Me yê ser zimanên kurdî, ser çanda kurdî hinek dîtirik jî xwe fireh bikin, hinek dîtirik jî xwe mezin bikin. Ez wê baweriyê de me em ê gelek xebatên baş derêxîn holê. Taybetî hevalên mîna te em bêjin aliyê metod de jî hinek lêkolîn dikin, dixwînin, dizanin, rêbazê baştir dizanin, hîn dibin. Wê rêbazê Hîn pitir mirov bike bin xizmeta çanda xwe de ez bêjim tiştek başê derkeve holê. Belê mamoste. Mamoste mesela ma çavê zinde no dengbêjî pirtûk. Lazim nake. Zîne dengbêjî her tiştê ye. Bi xwe pirtûk ez xwe. Eger her tiştê ye. Ne min gote te mamê bavê min dengbêj bîye. Niha em 77 bavê xwe dizanin ki ku der hatiye navê dengbêjiyê de ne. Ya me çîroka me çane Simkoyê Şikakî. Îranê de. Piştî Simko dikujin malbata me zuriyeta vê demê ya niha li çar baba hatiye. Ew ê vê de hemû mirine. Niha xalê bavê min van ji hemû Îranê de ne. Yê alî hatî vê milê de çar bab hene. Ev bab jî Sadiye, Yusê, Xalit, Hecî Xalit, Mistê. Ev jî hemû jî 50 salî zêdetir yan tu bêjî evno ji destê wan tişkî bigê hene şer vê herin. Evna her sê çar derketine hatine vê milî, ev ziriyeta niha vê demê ya vira wan her çar baban e. Li van vêdetir jî mesela ka kê ne em kê ne em ku derê hatine em ê hene ku derê li vê zêndî apê Ezîz heye. Mamê Ezîz em dêjinê. Mamê Ezîz navê kilamê xwe de hemû gotiye. Babê Sadî kê ye, babê babê wî kê ye, Derbaz, Nasir, ev xwe re dirêj dibe. Gelek tişt heye. Pir baş e yanî bingehîn insan aliyê bingehîn Yanî kevnarbûyîna xwe bizanibe tiştek baş e. Belê gelek baş e. Ew jî alî dîrokî de wateyek ya wê heye. Yanî mirov îro ciwanên nifşên nû tu dipirsî meselen nika du baba bêjmêre. Belê. Yanî ji ku tê kû de biçe nizane. Ew jî hinek xeter e. Vê mirova tişta jî bizanibe ew jî çandê ve eleqe. Yanî têkilê wê çandê heye rastî jî heye. Demê me nema gotinê tê dawiya ez ê bistînim û kilamik dawiya ez min bistînim. Baş e, gotina te ya dawiya em pêşê bistînin. Xwedê mamoste gotina dawî ez çi bêjime te ez nizanim kî. Me nedixwest em wexwaz zû jî em te berdin lê em mecbûr in hinek bername demê me ji bo nînin. Xwedê mamoste ziman ez ê bêjim têrê heye. Bes e. Temam. Ziman. Ez bêjim gotinek pir resen û cih de bû. Gotina dayî gotinek xweş jî bû. Bimînin xweşiyê de bi rastî jî me nedixwest em ev xwe zû bername biqedînin. Ji xwe ez barim kesê ku me temaşe jî dikin yê heman hêstî jiyan bikin. Demê me li vê derê diqede. Em ji bo Ozcan gelek spas dikin. Gelek sağ ol. Yanî em hêvî dikin vî xebatî berdewam bike. Em gelek kêfxweş dibin dema hevalê wisa ciwan ser dengbêjiyê hinek xebat din meşandin. Bi rastî bi me re kelecanek çêdibe, coşek çêdibe. Kilama dayê em guhdar bikî, heta hefteyek dî hûn jî bimînin xweşiyê de. Em ê car dî gera xwe berdewam bikin. Taybetî dengbêjê ciwan rastî jî hêzek xurt din min. Lê ne tenê em bijîn çanda me dengbêjî yanî em bibêjin her kesê ku distirê, her kesê ku li ser vê xetê xebat dimeşîne hemû jî taja serê me ne. Em spasî xwe ji hemû cigara cêrê dikin. Kerem ke Ozan te guhdar. Gelek sağ mamoste. Ax lîla ya lîla ya lîla ya bê hew lîla ya lîla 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 bê hew lîla ya. Hewalê rebenê welatê me ne Serhedê ne Tuvar e. Ji bextê egidê mala bavê min gulî bira Xwedê re ne havîn e ne payîz e xoş e zivistan e heşe roj sar e. Ji bextê egidê mala bavê min gulê bira Xwedê re ye ay ne fehmê daniye gazî be du hevare ye ay. Lo axa û dilê me evdela pira serê da zewre hefte vala min ê hersê egidê mala bavê xwe gulê bira Xwedê re feranî ji wan tîkarî kan xezala. Wezê rûniştibûm li karbûna qele bi laxê nava hogirê hevala min dî hurmetekî kolozekî sibê li 13 sala pê digir digiriya digo hey birayê hey birayê hey birayê hey birayê oy. Lê lê yadê rebenê lo bira lo bira gir berda û taş xerab e dine şewitî wa direviya min ê xwe dabû pêşiyê min go xayîna min ê çi bû çi qewimî wa çi ciriya go bira bira girê kulê bikeve mala nedaîm begê saet di şejê şevê bû li mal xwe re dexistî serê fermana egîda bi miftiya bi sungiya hecî kesê samayê berandana sînobê Zonguldaqê nawa qemer û qetila nigirtiya ji kolozê egîdê mala bavê min gulê bira xwe de ranemîn kurê min dayê oy. Ez nemînim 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 Wezê ji bextê egidê male bavê xwe li bira xwe dera nemîn kunem nim dayê oy Ey hey hey oy.